Селям алейкум, уважаемая редакция журнала Нинкеджан. От имени культурного центра «Ватандаш» и от себя лично хочу поздравить журнал с 15-летием. За эти годы Нинкеджан для нас всех стал чем-то гораздо большим, чем просто журнал. Это голос наших женщин, это живая связь поколений, это пространство, которое бережно сохраняет язык, культуру. От всей души желаем журналу дальнейшего процветания, вдохновения, сил и новых ярких страниц. Bu yıllar içinde çoq adamlarnı bizge körüştirdiñiz, tanıştırdıñız, bildirdiñiz. Bizim millet içün çoq faydalı haberler yazasız. Ana tilin unuttırmaysız. Bizge bu pek kerek, pek faydalı işni yapasız. Bütün kollektiviñizge çoq sağ ol aytamız. Ninkican, hayırlı!